zina rowa neng Qur'an, larangannya bânnè langsung èsoro jhâ' azina bân Allah. Bânnè, "Janganlah kalian berzina," bânnè, "Wa la taqrabuz zina," jhâ' ma'-semma'. Jangankan sampai melakukan, mat-semmat saja. Itu sudah kadhâlin rajâna zina. Qadzaf, tao ka qadzaf? Menuduh zina. Itu okomna èpeccot 80 kalè. Zina, mon bânnè muhson, èpeccot 100 kalè. Ghun kacèk bârâmpa? Kacèk 20. Menuduh ghun, menuduh zina, peccotna la 80 kalè. Hanya menuduh, dâri rajâna bab zina, menuduh saja sudah èpeccot 80 kalè. Maka hal-hal yang membawa ke sana jauhi, ngastètè, ngastètè, ngastètè. Ayo subscribe dan like channel ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, shadiqal wa'dil amin. Allahumma shalli wa sallim ala abdika wa rasulika khatamin nabiyyin wa akramil awwalina wal akhirin, sayyidina Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in, wa farrij alal muslimina ya qawiyyu ya matin, wakfi syarral zalimin. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad muhyin nufus, shalatan a'inna biha ala jami'id durus, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad habibil mahbub, syafil ilali wa mufarrijil kurub, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Amma ba'du. Sadatanal a'izza minal masyayikh wal kurama wal fudala wal aqriba. Sè sadhâjâna abdhina amoljâ'aghi tor na'zimaghi, akhussu bidzikri Sayyidi Syekh Munir Mabkhuts Al-Qauli Al-Yamani. Al-Qauli. Kèng manabi dalam logat Arab Mesir dan Yaman, biyasaèpon qaf dhâddhi G. Dhâddhi pas Al-Gauli. Kaulâ padâ Al-Gauli. Junggaulân mangkèn. Alladzi azzamna wa karramna wa narju an yahfadhahullahu ta'ala wa yar'ahu wa yusallimuhu wa yuballighuhu fi khairin wa afiyah. Sè abdhina amoljâ'aghi jhughân salèrana sè moljâ Kè Haji Sirajuddin Zain, pangasuh Pondok Pesantren Ar-Rahman. Dan kaulâ ghi' bhuru ca'-caca'an neng è langghâr sareng beliau, ternyata beliau ghi' poto parjhân, dhing èsot-sosot, èsot-sosot pas teppa' ka mattowa. Dhâddhi beliau pon-popon sareng mattowa dan kaulâ. Dhâddhi, kèng nyo'on sapora panitia, engko' onjhângan, bânnè manto. Bâ iyâ, al-muhafadhu 'alal qadimi shalih. Dhâddhi sè kaadâ'ân engko' kan èonjhâng. Ghi' bhuru ètemmo jhâ' mattowa. Dhâddhi pagghun mennang sè ngadâ'ân. Saporana Kè Rifki. Sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi jhughân Lora Kè Haji Misbahul Munir, Dewan Pengasuh PP Ar-Rahman, Kè Haji Muhammad Lutfi, Pengasuh PP Fakhrul Islam, Kè Haji Taufiqur Rahman, Dewan Masyayikh PP Ar-Rahman, jhughân sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi Ananda Lora Muhammad Ilyas Naufal, dâri Pondok Pesantren An-Nuqayah sè samangkèn neng-enneng è Lembung, jhughân sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi moso ka'ènto neng è Bahtsul Masail, Kyai Hasbullah, pengasuh PP Nurul Yakin, jhughân Kè Saiful Masyhuri, pengasuh PP Al Mubarak, bân moso jhughân Kè Haji Ali Rifki neng grup WA. pangasuh Pondok Pesantren Al-Ittihad. Sè sadhâjâna moghâ-moghâ èpaberkat omor sareng Allah, èpasehat sareng Allah, èpamanfaat sareng Allah. Bân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ moghâ kèngèng barokana, moghâ sadhâjâ kaparèng husnul khatimah. Amin, Allahumma amin. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi jhughân sadhâjâ kepala madrasah, kepala sekolah, sadhâjâ asatidzah wal ustadzat, sadhâjâ wali santrè, dan tentunya para santri dari Ar-Rahman, baik lakè' otabâ binè', kong-langkong sè dinyatakan wisuda atau lulus nubdah. Sè kamma nèka sè lulus nubdah nèka? Sè akalongan napa sè arompiyan? Sè akalongan. Rompi nèka bab napa nèka? Oh, bab hadrah. Lakè' malolo. Sè nubdah lakè' malolo. Hah? Bâdâ binè'na? Dimma ma' tadâ'? Hah? Molè? Saporana panitia, dhân kaulâ ta' bhuto mutarjim, cokot mutarjimah. Tolès, tolès. Alhamdulillah, para tarètan sami molja, dhân kaulâ èstona bâdâ Kè Ali Rifki ka'ènto la ampon kawujudhân èstona. Paghi' èpasapanggung bân Syekh dâri Yaman, pahaca-haca aprè ko' marèn ca'èpon dhân kaulâ. Sè Yaman ro jhât la èssèna èlmo, Kè Ali Rifki jhât penceramah kèya. Pas kaulâ èpatoju' è adâ'na Kè Ali Rifki nèka. Dhâddhi, tèghâl dhân kaulâ ta' ceramah. Ghellâ' ceramah ampon Syekh Munir, ampon lastarè. Ceramah èngghi bâdâ Kè Ali Rifki, mon korang la bâdâ Kè Ali Rifki. Dhân kaulâ ca'-caca'na bhâi. Saka'dinto para tarètan. Dengan tang serius rèla. Dhân kaulâ manabi mèrengngaghi jhâjhâr bâ'na beliau ghi' bhuru. Betapa luar biasanya ilmu. Bahkan, dhân kaulâ ghi' bhuru menangkap pesan, tidak disampaikan oleh beliau, tapi menangkap pesan. Bânnè ghun rèng odi' sè bhuto ka èlmo. Sè bhuto ka orèng andi' èlmo. Tapè orèng matè jhughân bhuto ka orèng andi' èlmo. Kadhârina pentingnga èlmo. Dan alhamdulillah, è ka'dinto luar biasa, para tarètan. Bâdâ nubdah, ghellâ' dhân kaulâ maca judul, ma' teppa' ka engko' dhibi'. Judulla nubdah ghellâ' ponapa'an, anona, fannya sè ampon demonstrasiyaghi kèyaè. Ghellâ' maca budi dhân kaulâ kèng samangkèn ampon obâ polè la robâ la. Apa'an, Lè', fanna, apa'an ghellâ' nubdana? Yang dianggap selesai, fan ka'dinto? Nubdatul Bayan. Imriti, Maksod, Hadis Arba'in. Alhamdulillah. Enga' ka Hadis Arba'in, Kèyaè. Mon santrè jhât pènter ongghu. Bâ iyâ, Cong. Iyâ, Bhing. È bengko ka'dinto, Kèyaè, salah satu larangan yang paling keras adalah pacaran. Insyaallah, è ka'dinto samè jhughân, è kamma bâdâ pondhuk memperbolehkan pacaran. Tidak ada pacaran yang seindah setelah pernikahan, lè'-alè'. Tidak ada. Bâ serius nèka kaulâ. Serius. Kan lerres, Kè Rifki? Lerres kali Rifki langsung nasè ka'dinto. La, lambâ', Lè', kaulâ ghi' lora. Mangkèn kan kèyaè, pon. Lambâ' ghi' lora, dhân kaulâ mangghi'in soratta santrè binè' ka santrè lakè'. Ètemmonè dhân kaulâ, Lè'. Ètemmonè dhân kaulâ. È lem soratta bâdâ tolèsan nga' nèka, Lè'. Neng enbin è bâbâ, mon ka attassa la lebbâ-lebbâyâ lebbâi la ka attassa. Ka bâbâna rè, Lè', neng enbin rè, Lè', sè menarik, Lè'. Dâremma, "Hati-hati ya, Mas," can sè binè'. "Jangan sampai surat ini ketahuan Lora." Lora jiyâ ko' maksodda. Pas bâdâ terrosanna, "Tetapi andai pun ketahuan, ya tidak apa-apa. Toh niat kita baik. Innamal a'malu binniyat." Adâli. Arèya mon santrè. Apacaran adâ, pas ngala' hadis pertama neng Arba'in Nawawiyah. Rawahul Bukhari wa Muslim, muttafaq alaih, cè' sohèna. Èghâbây dalil pacaran, soro nemmo. Nemmo rèya, sè èkacarèta engko'. Pokokna mon ka santrè, ya Allah. La nèka, Bu, nèka pentingnga kaulâ bân panjhennengngan, Pa', usaha sopajâ èlmona ana' barokah nèka. Dâ' remma, mon ghun ngaollèya èlmo, tidak terlalu sulit. Ponapa polè mangkèn ampon bâdâ Hadratal Mukarram Asy-Syaikh Artificial Intelligence, AI. Karè atanya ghun. Tetapi barokah tidak bisa diunduh lewat internet. Barokah tidak bisa diambil di sembarang tempat. Barokah harus bil khidmah. Mon pas pènter nga' ghi' buru kan nako'è. Jhâ' pacaran ngangghuy dalil hadis mara. Di-budina terro ka ini inu, kan bânnya' dâ' è bâri'. Ngala' pèssèna naghârâ adalil, saya kan juga rakyat, èkowa. Adalil, pas. Kan bahaya mon pènter èlmona ta' barokah panèka, para tarètan. Dhâddhi, orientasi kaulâ bân panjhennengngan, para bapa', para èbhu, karna dhân kaulâ jhughân bân panjhennengngan sami, sami-sami andi' ana' teppa'an mondhuk. Dhân kaulâ ana' pa'-empa' kèng sè bâdâ tello'. Sè wa'-towa'an mondhuk, alè'en mondhuk, padâ andi' ana' mondhuk. Padâ tao ressana kerrong ka ana', kèr-pèkkèran ka ana', mèreng kabhâr ana' sakè', tao, padâ tao ressana. Kèng ètaghennaghi, para tarètan, ètaghennaghi, èsabbhârraghi. Demi napa? Èlmo sè barokah. Kaulâ èmot ka dhâbuna bâ'tona Habib, Allahummaghfir lahu, kalabâ'ân. Mon bâdâ kèyaè mamondhuk pottrana, bânnè kèng ta' tao morok eppa'na nèko. Bâ kaulâ tao morok. Ana' kaulâ ngajhi ka kaulâ, kèng pas èpamondhuk bân kaulâ. Anapa? Mon è bengko pangrasa lora malolo. Jhâ' malanggar sè tako' bânnè morèdda, ustadda. Jhâ' pas pottrana kèyaèna malanggar. Tako' ustadda. Dhâddhi ma'lè ta' pangrasa lora malolo, ma'lè tao rassana khidmah ka èlmo bân ka ahlul ilmi, ma'lè tao rassana tadhallul è ajunna orèng alèm èpamondhuk. Karena barokahnya ilmu ada di situ. Oh, mon èlmo sè èajhârraghi ka'dinto pon mapan, para tarètan, mapan. Nobda ka'dinto kan dasarnya nahwu sorof la karya. Intinya nahwu sorof nobda ka'dinto. Temmo èmot ka sèttong riwayat kaulâ. Bâdâ orèng alèm ahli hadis, asmaèpon Syekh Abu Bakar bin Mujahid. Syekh Abu Bakar bin Mujahid ka'dinto suatu ketika alèngghi è seddhi'en seorang imam nahwu, seorang nuhat, imamun nuhat, seorang imam ahli nahwu. Asmana Sa'lab. Abul Abbas Sa'lab. Asmana Abul Abbas sèra? Sa'lab. Lah. Pas Abul Abbas Sa'lab ka'dinto mator ka Syekh Abu Bakar Al-Mujahid bin Mujahid ka'dinto. Mator. Karena Syekh Abu Bakar Al-Mujahid ulama ahli qiraah, ahli qiraah sab'ah, juga ahli hadis. Ahli Quran, ahli hadis. Sè ahli nahwu ka'dinto mator. Imam Abul Abbas ka'dinto mator ka Imam Abu Bakar ka'dinto. "Ya Aba Bakrin, ishtaghala ahlul Qur'an bil Qur'an fafazu." Orèng sè ahli Qur'an sibuk bân Qur'an, ghu'-lagghu' pojhur è akhèrat. "Washtaghala ahlul fiqhi bil fiqhi fafazu." Orèng sè ahli fikih sibuk bân fikihna, ghu'-lagghu' pojhur è akhèrat. "Washtaghaltu ana bi Zaidin wa Amrin." Sè ahli nahwu pas ngoca', "Washtaghaltu ana bi Zaidin wa Amrin," sementara kaulâ ghun sibuk bân Zaid bân Amr bân arè. Mon ta' qama Zaidun, ya daraba Zaidun Amron. Kan tadâ' kan daraba Daniel Valen, adâ'. Mon ta' Zaidun, Amron nèko ganggu. "Laita sya'ri ma araftu hali fil akhirah." Ca'èpon Syekh Abul Abbas, "Pas nga' kaulâ nèka dâremma ghu'-lagghu' è akhèrat, jhâ' ghun sibuk bân Zaid bân Amr." Syekh Abu Bakar ta' ajâwâb. Syekh Abu Bakar ta' ajâwâb. Bubar beliau, wa ra'an Nabiyya sallallahu alaihi wasallam fil manam. Pas Syekh Abu Bakar ka'dinto amèmpè apangghi sareng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qal, Kanjeng Nabi adhâbu, "Ya Aba Bakrin, aqri anni, aqri Abal Abbasi anni salam." "Ya Aba Bakar, padâpa' tang salam ka Abul Abbas." Sè ngoca' ahli nahu ghellâ', "Padâpa' tang salam ka Abul Abbas. Wa qul lahu huwa shahibul ilmil mustatil." Kabâlâ, yâ, ka Abul Abbas, Abul Abbas rè pemilik ilmu al-mustatil. Ma ma'na al-mustatil huna? Fi ba'di riwayatin èdhâbuwâghi sè èmaksod mustatil, kullul ulumi muftaqiratun ilan nahwi. Dhâddhi lè-alè ajhâr nahu bânnè main-main. Ponapa polè ajhâr fikih. Imam Syafi'i ka'dinto pernah ètanya'aghi tentang fikih. Imam Syafi'i adhâbu, "Ammal fiqhu fahuwa sayyidul ulum. Ammal fiqhu fahuwa sayyidul ulum." Artèna, para tarètan, tra-pottra kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto ampon punya akses untuk dekat dengan orang-orang mulia. Lè-alè ajhâr nahu, punya akses untuk dekat dengan para ulama ahli nahu. Alè-alè ajhâr maksod, sorof, punya akses untuk dekat dengan beliau-beliau di bidang fan ilmu sorof. Adik-adik belajar Fathul Qorib, adik-adik belajar Fathul Mu'in, adik-adik belajar Safinah, sè matan, belajar Sulam, belajar Takrib, adik-adik punya akses dekat dengan para ulama bidang fikih. Akses otabâ semma' ka'dinto penting. Torè. Nèka bânnè ceramah la, ca'-caca'an. Èston ca'-caca'an nèka, para tarètan. Kèng ghun polana mèk sèttong nèka. Kita tidak bisa berinteraksi. Jhâ' sakèng bherri' mèk tong-ngèbângan jemaah nèka. Dhâddhi ca'-caca'an. Dan kaulâ dhimèn ghi' kuliah è Jogja. Dan kaulâ kuliah è Jogja, nyo'on sapora, Kèyaè, lokal, Kèyaè, ta' dâpa' ka Ummul Qura dina. Lokalan èngghi. Kèng soal pengalaman kala pagghun ka majhâdhi'in panjhennengngan. Mon ka'dissa' shahibul ilmil mustatil. Shallu ala Sayyidina Muhammad. Dan kaulâ teppa'na ngajhi Qur'an, tapangghi bân ayat, dan kaulâ mèkkèr. Ayat sè ka'dinto. "Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara." Neng ayat laèn, "Wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara." Padâ zumara, padâ siko. Siko nèka artèna napa? Jhâ' sakèng ka'enjâ' ègerra, èagghâ. Napa mon bâdâ ajâm ongghâ kampèr? Mon can rèng ka'enjâ', napa? Padâ ghi, èagghâ. "Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara." Orèng sè padâ tako' ka Allah èagghâ ka sowarghâ rombongan. "Wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara." Orèng kafir èagghâ ka naraka rombongan. Ma' padâ ngangghuy siko. Mon tèngkana neng Jalalain bâdâ tafsiran sanèka, manabi èagghâna orèng ka sowarghâ ka'dinto birrifqi wal lutfi. Nah, rifqi polè maso'. Birrifqi wal lutfi, maèna alos lakar, Kèyaè. Birrifqi wal lutfi, secara halus. Mon èagghâna orèng ka naraka bil qahri, dengan kasar, dengan paksaan. Oke, tapè kaulâ mèkkèr, arapa Allah ma' ta' ngangghuy kalimat laèn? Ma' ta' ngangghuy kalimat sè lebbi anu, misalnya, "Wa yuhsyaru, Misal, "Wa husyira, wa husyira, wa husyira alladzina taqaw rabbahum ilal jannati," kan nyamanan sanyatana, èghiring, èyatorè, nyamanan sanyatana. Ma' Allah ngangghuy siqa kabbhi. Ama'na iyâ? Kèn, kaulâ atanya'a ka empèyan. Biyasana sè osa'aghi nèka orèng, orèng sè osa'aghi, mon ka bhârâng nyaman napa ka bhârâng ta' nyaman biyasana? Sè osa aghâ, sè osa sothok, sè osa aghârâ, biyasana ka nyaman napa ka ta' nyaman? Torè, mon bâdâ panitia lok-ologhân, ta' langkong dâ' sadhâjâ hadirin sè ampon bâdâ è tempat ka'dinto, èyatorna dhuli maso', karna acara bhâkal èmola'ana. Nèka biyasana pangajiyân napa orkes? Nah, pangajiyân, ajâ pangajiyân ta' lebur. Lesso, pendhet, toju' sè bidhâ-bidhâ, korsè plastik, berkat nè'-kènè'. Engko' la sala sè ngessè'è pangajiyân korsè lembu', ongghâ ka attas korsè lembu' polè, berkat ghi' ta' èberri' karna insyaallah ghi' bâddhâin sè rajâ'ân. Lerres ènggi, Kèyaè? Mon tako' tadâ', Kèyaè. Bhunten, maèmot, kènto maèmot, tako' loppa. Bâdâ lambâ' berkat èyatorraghi, toghâr tellat, Kèyaè. Adâ' bâu kabbhi, Kèyaè. Jhâ' kalagghu'na èyatorraghi. Jhât berkat ghâbâyna bâri', iyâ adâ' ta' nèng dhâ'âr. Tèghâl mon ra-kèra rèpot sè maddhâ'na, matana saos, Kèyaè. Ghâjâ', ghâjâ', ghâjâ'. Ibadah sakalangkong, tadâ' ta' langkong. Lah, mon pangajiyân kan ta' nyaman, kan? Ta' nyaman. Coba pangajiyân, orèng lebbi mèlè toju' è budi bân è adâ'. Wah, kossa è budi. È adâ' korsèna bânnya' sè kosong. Jhâ' ta' nyaman pangajiyân. Oh, mon Valen ta' osa olok, jhâ'. Ta' langkong, dâ' sadhâjâ penonton dhuli maso' karna artis ampon ghellâ' entas panggung. Ta' kèra. Artis ongghâ kol 8 marè maghrib nyangghât, la. Jhâ' ri'-bâri'na Valen sè dâteng, tèghâr bâdâ orèng kalowar dâri bengkona, sambi bân infus sè ta' locco. Bâdâ tadâ'? Karna napa? Lebur. La, pertanyaan, ka sowarghâ èyagghâ, ka naraka èyagghâ. Mon ka naraka èyagghâ, wajar, karna naraka ta' nyaman. Èsothok ka naraka ta' endâ', ta' dhuli endâ', wajar. Ini masalahnya ka sowarghâ, ma' bâdâ sè osa'a. La, kaulâ nèka penasaran ghi' kuliah lambâ'. Kaulâ akhèrra entar ka perpus. Entar ka perpus kampus, Fakultas Syariah. Kaulâ kuliahna Fakultas Syariah sabbhân. Entar ka perpus. Terbatas, kitab tafsirnya terbatas. Karena namanya saja Fakultas Syariah, jadi kitab tafsirnya tidak terlalu banyak. Ya banyak sè rajâ Qurtubi, Ibnu Katsir bâdâ. Kèng kaulâ kurang puas. Akhèr kaulâ entar ka perpus pusat. Nyarè tafsir sè palèng rajâ, tapangghi ongghu, Kèyaè. Judul At-Tafsirul Kabir. Jhât rajâ ongghu. Bâ serius rè kok, kana'? Arè mon èsoson jilid sè sanga' rèya'an. At-Tafsirul Kabir karangan Imam Fakhruddin Ar-Razi. Jhât sesuai bân judul, jhât. Wah, arè rajâ ongghu rè can kaulâ. Arè ta' lècèk rè can kaulâ. Jhât rajâ ongghu, At-Tafsirul Kabir. Èkala' bân kaulâ èsarè juz neng ayat ghi' bhuru, èbukka'. Ternyata, para tarètan, itu rahasianya kenapa Allah adhâbu siko juga untuk ahlul jannah. Anapa ma' bâdâ sè èyagghâ? Bânnya' penafsiran Imam Fakhruddin, di antaranya dhâbuna Imam Fakhruddin Ar-Razi, bâdâ ahlul jannah sè ta' dhuli kasokan maso' ka sowarghâ. Ma' bisa, bisa. Bân malaèkat èyatorè sè maso'a kèyaè, kènto muassis kèyaè pasèra? Kè Hasbullah, Kè Hasbullah, alumni ka'dimma Kè Hasbullah kènto? Dhemmangan, Syekhona Kholil. Kè Hasbullah èsothok bân malaèkat, ngèrèng Kè Hasbullah, bânnè Kè Hasbullah rèya kan? Kè Hasbullah, ngèrèng Kè Hasbullah sè maso' ka sowarghâ, mangkèn. Bâ sè maso'a, bidadari ampon ngambâ', labâng ampon èbukka', sè maso'a, mangkèn dhimèn, dhâbuna Kè Hasbullah. Bâ ngèrèng Kè Hasbullah, mangkèn dhimèn. Ètanya'aghi bân malaèkat, "Aponapa panjhennengngan ma' ta' dhuli kasokan maso' ka sowarghâ?" Kèyaè sè ahlul jannah ka'dinto ajâwâb, "Abdhina ghi' adântos kennalna abdhina è dhunnya." Ta' terro kennal bân ahlul jannah. Ta' terro asambhung bân orèng-orèng soleh. Abdhina ghi' adântos kanca-kanca abdhina è dhunnya. Nèka pentingnga para tarètan andi' sambungan, andi' akses ke orang-orang baik. Panjhennengngan mungkin ta' mèlo Kè Hasbullah, bahkan ta' mèlo Syaikhona Kholil, kèng panjhennengngan mèlo Kè Sirajuddin, panjhennengngan mèlo Kèyaè Misbah, panjhennengngan punya akses ke sana. Lho, ta' parcajâ, torè. Jâgâ rè ko' la, bânnè ca'-caca'an mon acara mongghu mon la jâgâ ko'. Bu, onèng mellè rambutan? Ma' onèng? Mellè ka'emma? Mbak iyâ è pasar kana', masa' mellè tegghâl? Pasar dimma, ro? Pasar Lenteng. Bu, sampèyan mellè rambutan sakilo pernah? Sè kaparlo mellè rambutan sakilo napana? Bâi' encan, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bâi' encan. Paka' rowa. Ma' cè' sarana masyarakat ajunan, Kèyaè. Pas kos-kos bân bâi'in rambutan. Mangkana tekka' polon bân songay cè' malar tekkan rambutan inna, èpatotok bân bâi'en. Napa sè kaparlo? Longo, polè sampèyan mellè rambutan entar ka Pasar Lenteng, Bu, mellè rambutan sakilo, dhâghingnga malolo, bâi' bherri'â. Tè bherri', tè pentong di tèmbhângan, pojhur sampèyan. Lah, sampèyan mellè rambutan, padahal sè parlo ghun dhâghingnga, kolè' noro' ta' noro'? Bighi bur-lebur sampèyan. Ètèmbhâng ta' ètèmbhâng? Mon parlo calangkèdhân noro' ta' noro'? Kadhâng mon parlo dâun noro' ta' noro'? Anapa? Karna nyambhung ka dhâghing. Jhâjhâl apèsa dâri dhâghing, kolè' sè kar-jhâlikar è adâ'na toko, pas èossaè ka plastik, sampèyan bândhâ? Tandhâ. Anapa? Lepas dâri dhâghing. Oh, Syaikhona Kholil dhâghing, Bro. Kè Hasbullah dhâghing, kaulâ bân sampèyan calangkèdhân. Mon pas ta' asambhung, dâ' tèmbhâng, dâ' tèmbhânganna, para. Kèng mon asambhung, paju, juwâl tebbhâsân, cèlo' bâ-bâbâ, maso'. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Nèka penting andi' onèng sepur? Bâdâ sepur Lenteng? Ma' tao? Ah, iyâ, pojhur. Sepur kassa', kon bisa sampè' lanjhâng. Onèng ka sepur lanjhâng, Bu? Sampèyan liburan ka sè lanjhâng napa sè pandâ'? Ya, anè, jhât masyarakat ajunan luar biasa, neng-sennengnga bighi sè lanjhâng. Hebat la karbinè'an, ya. Parcajâ ko'. Mangkana lakè'an ros-koros. Bikinna kalako malolo. Apa ko' acaca apa ghi' buru, Lè'? Sepur. Sepur sè jhâng-lanjhângnga kassa', Pa'. Sè bâdâ messinna, napa ghun sèttong, napa bâdâ messinna kabbhi? Sèttong ghun, sè neng dâ'-adâ' kadhibi', sè koca' lokomotif, aro ghun sè bâdâ messinna, kabudi ro ghupong kèna adâ' messinna kabbhi. Kèng ma' mangkat kabbhi acantol, Bro. Fahimtum? Ko' arep-marep kèya. Sè dâ'-adâ' acantol ka lokomotif. Nomer tello', ta' nyèddhing langsung ka lokomotif, ghun nyèddhing ka gerbong sè dâ'-adâ'na. Noro' kèya ka dâ'-adâ'. Gerbong nomer empa' nyèddhing ka gerbong nomer tello', nomer tello' nyèddhing ka nomer duwâ', nomer duwâ' nyèddhing ka lokomotif, mangkat. Sampè' ka budi, mangkat. Mon locot paghântengngè gerbongnga, sampè' kiyamat nayèng neng stasiun ta' jhâlânan. Jelas apa ta' jelas? Nèka parlona andi' sambhungan. Maka mon sambhungan kaulâ bân panjhennengngan pelka', ko' ta' èberri' aèng anyar, yâ, èdina ta' arapa. Takdir engko' lè barokan Syekh Munir. Shallu ala Sayyidina Muhammad. Mon pon andi' sambhungan para tarètan, èlmona ana'-ana' kaulâ bân panjhennengngan sudah tidak bicara banyak atau sedikit. Ilmu mereka banyak ataupun sedikit. Marè kanto anu pon. Anu, pemanggilan ranking kelas, marè pon. Santri, dhâggi' bâdâ santri ponapa cè' pon ajunan, ghi? Santri favorit sè rang-rang molè. Kan santri favorit kan itu tidak melihat nilai kan, Kiai? Tidak melihat nilai pelajaran kan? Ya, itu contohnya. Santri sèttong nah, sè lako molè, ponapa ghellarra? Santri kaporit. Mbak, mon sè favorit kan sè ta' tao molèyan, mon sè molèyan kaporit. Itu juga tidak melihat nilai sekolah. Mau dia ranking berapa di sekolah, tapi sering molè, ta' kèra dhâddhi favorit. Mau dia tidak pernah ranking di sekolah, kèng ta' pernah molè, toro' oca' favorit. Itulah ilmu. Ketika sudah bicara barokah, kita tidak bicara tinggi atau rendahnya ilmu seseorang, kita tidak bicara banyak atau sedikit ilmu seseorang. Mon la barokah, paraddhu kabbhi ka Allah. Amin, kowara. Katondo bân la iyâ. Shallu ala Sayyidina Muhammad. Terakhir. Malem la kèna. Kol 8. Iyâ. Lèbât 3 jam. Terakhir. Marèna ca-kanca kan bhâkal libur, libur èngghi kèyaè. Molaè bilâ ka'dinto? Tangghâl 15 ponapa? Oh, ta' libur berarti ka'dinto. Oh. Dulat. Pakorè kennèser ka bâ'na, jhâ' ira. Enta' noro' ghunjhâng apa? Bâ iyâ. Enjâ' kana', jhâ' yo serius kana', jhâ' yo. Engko' tao nemmo tolèsan, Lè'. Neng ibu dintrek. Anu, mon ngocolè ibarat kètab kan la bânnya' sè ahli. Kok sè ta' ibarat dâri bungkèngnga trek. Tulisannya sederhana, tetapi sangat pas di hati. Dâremma, seringkali sakit yang serius muncul dari hati yang tulus. Ta' osa ghâbây story ya, ta' osa ghâbây story, ta' osa, ta' osa. Ta' osa. Iyâ, mon ghâbây story, kor kabâlâ, kola bungkèngnga trek. Jhâ' kabâlâ Kè Sinor, bânnè kok ghun mengutip rèya. Iyâ, barokah neng lèlèng ro tatemmo bhâi bân tolèsanna neng trek. Polè tatemmo polè, cèngan kok, cèngan, ibu dintrek polè. Èngan kaulâ sanèka, kaulâ saporana mon loppa redaksinya, cuma kira-kira begitu. Jangan sering joget-joget di depan kamera ya, cantik. Bâdâ terrosanna. Masa sih calon ibu kayak belut sawah ikowa? Ma' èna karèna ma' bhender, can. Shallu ala Sayyidina Muhammad. Iyâ, jhâ' yo serius. Nah, terakhir, terakhir. Temmo enga' ka sè ghellâ' ka'dissa' para tarètan. Èlmona potra-potrè panjhennengngan libur dâri tangghâl 15 Ramadan sampè' 10 Syawal, berarti 15 tambah 10, 25 arè. Maulid libur kan, kok, ya? Saponapa arè? 10 arè. Berarti total di dalam setahun 25 tambah 10, 35. Idul Adha. 5 arè, tambah 5 polè, berarti 40 arè, sabulân 10 arè. Dâ' padâ bân idân neng kapatèyan. Engko' cè' apalla mon idda jârèya. Kèyaè, abdhina andi' tatangghâ ri'-bâri'na, Kèyaè. Abit ampon, abit ampon. Lakèna sèdhâ. Ngodâ ghi'. Ello, ello. Ghu' ta' pas a-WA ka abdhina, Kèyaè. Ollè 2 arè ngara, ghi' ta' marè èdâna WA. Tacengnga' ghulâ. Nyo'on sapora, Kèyaè Cangkolang, bâ' kèngèng abdhina nya-tanya, bâ' atanya apa rè can ghulâ. Mangkana, apa bâ'na ma' tao bâ'na sia-sia. Jomblo tao apa? Mangkana tanya hokom, Kèyaè, can ko' sè tanya apa? Tanya hokom. Pertanyaannya lucu. Ya, jhâ' rèngan fikih, dâ'-dâ'remma polè, ya, apa kabâlâ bâdâna, kèna saporana sè ghi' ta' dâpa' omor, ya, dhing ma' ta' ngèdhing. Anu, Kèyaè. Oh, kalagghuna matè sè atanya, jhât. Lemma-lemma matè kah hari itu juga atanya. Ghu-lagghuna nèka èpandi'i nèka èkoburraghi, pas bâna-bâna atanya. Kèyaè, nyo'on sapora Cangkolang. Napa èko? Lakè abdhina bâ' cokop èpandi'in sakalèyan." "Bâ'na apa?" "Malem, Kèyaè, sempat apolong bân abdhina. Pas lastarè apolong, asarèn. La, pas ghu-lagghu temmo tadâ'. Temmo sèdhâ. Berarti kan dalam keadaan junub. Bâ' cokop èpandi'in sakalèyan. Ponapa kodhu èpandi'in du kalè, Kèyaè?" Jawab bân kaulâ ta' bit-abit. "Cokop èko bân kaulâ. Cokop padâ bân empèyan. Marè akento', nèkanè hajhât, akemmè, empèyan awudu sanapa kalè ko bân kaulâ." Bâ' kan èngghi kan, lerres kan èngghi. Lerres kan èngghi, cokop pandi'in sakalèyan èko bân kaulâ. Pon. Dâpa', ma' dâpa' ka diyâ ko' kana'. Ah, terakhir, iyâ. Aro kembhângnga molè ghellâ' rowa. Potra-potrè panjhennengngan berarti 40 berapa hari? 40 hari libur. Sabulân 10 arè. Berarti bâdâ neng è pondhuk 11 bulan, tadâ', Pak. 10 bulan, 20 hari. Ya kan? 10, ya kan, 4 bulan kan, 4 bulan. Berarti 11 bulan bâdâ è pondhuk. Ah, dâ' remma kowa kana'. Berapa bulan ghellâ' libur, ah? 40 arè, sabulân 10 arè. Berarti neng è pondhuk 10 bulân, 20 arè. 10 bulân 20 arè, potra-potrè panjhennengngan èladhinin sareng kèyaè, èburuk sareng ustad, èbimbing 24 jam, sopajâ dhâddhi orèng saè, sopajâ dhâddhi orèng ahlul ilm, sopajâ dhâddhi orèng sè berakhlak baik, ibadahna saè. Selama sabulân 20 arè. Maka dân kaulâ nètèp ka panjhennengngan, para wali santrè, karna dân kaulâ jhughân andi' ana' mondhuk, dân kaulâ jhughân wali santrè, ta' langkong dhing liburan, jâgâ'aghi ongghu, jhâ' sampè' liburan saghâmi' arè marèna marosak sè 10 bulân lebbi. Jelas èngghi? Bânnya' contona, Lè'. Abâli ka pondhuk, back to zero. Nol polè. Adâ' remma, èparosak è bengkona gara-gara liburan sebentar, didikan sekian bulan musnah begitu saja. Ngastètè, ngastètè, ngastètè. Terutama, terutama, rèya. Imam Syafi'i pernah curhat ka ghuruna, Syekh Waqi', Syekh Waqi' bin Al-Jarrah. Dhâbuna Imam Syafi'i neng Ta'lim bâdâ, "Syakautu ila Waqi'in su'a hifdzi." Aku, dhâbuna Imam Syafi'i, mamadul ka ghuruku Syekh Waqi' su'a hifdzi, tentang buruknya hafalanku. Nèka Imam Syafi'i loh ya, sè bilang. Imam Syafi'i merasa hafalannya buruk. Padahal kita tahu kualitas Imam Syafi'i seperti apa. Imam Syafi'i nèka omor 7 taon hafal Qur'an. Omor 10 taon hafal kitab Muwatta karya Imam Malik bin Anas. Umur 17 tahun, saat kita sedang bucin-bucinnya, umur 17 tahun, saat kita sedang lebay-lebaynya, Imam Syafi'i sudah jadi mufti. Nèka ghi' apa ngrasa hafalanna mamadul ka ghurun Syekh Waqi', "Kèyaè, abdhina ma' cè' jhubâ'na hafalan, cè' malarat sè cekka." Fa arsyadani ila tarkil ma'asi. Maka Syekh Waqi' kemudian mengarahkanku untuk meninggalkan maksiat. Bânnya' versinya, dan kaulâ maca sè versi sè masyhur saos, "Wa akhbarani bi annal ilma nurun wa nurullahi la yuhda li asi." Imam Waqi' kemudian memberitahu padaku bahwa ilmu Allah itu adalah cahaya, dan cahaya Allah tidak diberikan kepada orang yang berbuat maksiat. La, maksiat sè palèng rajâ dâri pelajar, Pak, Bu, dâri na'-kana' ngodâ adalah godaan lawan. Dhâddhi, ta' osa liburan, ta' osa nè-bânnè, ta' osa aghâbây grup, grup reuni kelas ta' osa. Ta' osa, ta' osa. Pas akompol lakè' binè' di situ, jhâ' rèngan neng grup, kè, kan kabbhi onèng, bâ jhâ' rèngan bâdâ privately. Balas secara privat. Bâdâ neng WA. Ampon, ampon, jhâ' san-kasannaghi, bahaya. Apa polè 400 status binè'an, ta' langkong, ta' langkong, jhâ' ajhâng-onjhâng bâjâ. Kaulâ aberri' bhâk-tebbhâghân ka santrè li'-bâli' dâ'. Coba sampèyan ajâwâb mangkèn. Monyèna kocèng, monyèna sapè, monyèna bâjâ. Assalamualaikum, ukhti. Tokang rayu, Lè'. Lakè'an tokang dâng-bâdâng, Lè'. Lakè'an tokang dâng-bâdâng, kecuali engko'. Wah, serius. Adhu, mon soro arayu lakè'an, ya Allah. Mon arayu ka binèna. Jhâ' arayu ka rèng laèn. Mon ka binèna, keluarkan semua ilmu gombalmu. Ko' arayu binè li'-bâri', Lè'. Ko' ngoca' ko' ka binè, è adâ'na santrè. Ko' ngajhârin santrè agar mereka mau bermesraan dengan pasangan setelah menikah. Mon bermesraan sebelum menikah itu mesraan yang palsu, bânnè ghun sin, sa jârèya. Palsu. Ko' ngoca', Lè', ka nyaèna, Lè'. È adâ'na santrè, atanya ko' ka santrè. "Bâ, santrè, ka'dinto," ca'na kana'. "Ko' arapa, yâ, mon èseddhi'in nyaèna bâ'na rèya, ma' pas engko' hati, apa, nafasku menjadi sesak," ca'na. Ta' nyaot santrè, èjâwâbhân kaulâ, "Karena separuh nafasku ada di sana," ca'na kaulâ. Acan ko' suka bârâ' ka engko' bân, Ka'. Nyambi pentol masih. Shallu ala Sayyidina Muhammad. Nah, nèka bab maksiat ngastètè ongghu, bab maksiat ngastètè ongghu. Rasulullah pernah èparèksanè, neng Riyadhus Shalihin hadisnya. Rasulullah pernah èparèksanè, "An aktsari ma yudkhilun nasan naro." Napa sè bânnya' nyambi manossa ka dâlem naraka? Rasulullah pun ajâwâb duwâ', "Al-famu wal farju." Al-famu wal farju. F2. Al-famu wal farju. Lesan kemaluan. Itu yang banyak membawa manusia masuk ke neraka. Lesan, ucapan, ini banyak keluar dari sini yang tidak hanya merusak lingkungan kita, tetapi menjadi kerusakan orang banyak. Lesan, afitnah, du-ngaddu, acaca lècèk. Mangkèn kerusakannya lebih parah. Lesan bânnya' istirahat mangkèn. Tapè sè aktif ghârighi'. Caci maki, fitnahan mangkèn tidak lewat lisan, lewat ghârighi', lewat jemari kita, status, komentar, story. Kan ghun oto lesan, lho, jhâ' sala. Al-qalam ahadul lisanain. Tulisan adalah salah satu dari dua lisan kita. Maka, menulis, mengucapkan sesuatu yang menjadi pahala, ditulis pun dia akan menjadi pahala. Neng saran Sullam ka'dissa', "Wa tahrumu kitabatu ma haruman nutqu bihi." Haram nolès sesuatu sè mon èkoca'aghi jhughân haram. Artèna, pengucapan lewat talaffuz, lewat lesan dan tulisan hukumnya sama. Nah, samangkèn ta' patè rammè tolèsan, tadâ' sowarana, tadâ' kasana, bengkona, kamarra ètotop, èsèghu tèdung, toron teppa'na dhâddhi è dâlem. Lèbât tulisan. Nomer dua, al-farju, kemaluan. Ya, syahwat jârèya la. Laèn jenis, ya. Ko' lambâ' sè akuliah ka Jogja, èpessenin bân embu', èpessenin bân ummi. Sènga', ya, Na', orèng nyarè èlmo rèya cobâna mon lakè' binè'an. Mon binè', lakè'an. Dhâddhi binè'an adalah coba bagi, lakè'an adalah coba bagi. Dhâddhi dhiyâ bân dhiyâ padâ cobâna. Kan bâ'na sè ajâwâb ghellâ'. Dhâddhi orèng nyarè èlmo, cobâna jârèya. Itu memang yang paling berat. Walaupun bângkol bâdâ kan, anu, Kèyaè, ma'lè semakin semangat belajar. Pret. Wah, maè caca'anna. Ya, ta' bisa. La, naudzubillahi min dzalik. Zina, Cong, Lè', zina rowa neng Qur'an, larangannya bânnè langsung èsoro jhâ' azina bân Allah. Bânnè, "Janganlah kalian berzina," bânnè, "Wala taqrabuz zina," jhâ' ma'-semma'. Jangankan sampai melakukan, Mat-semmat saja. Itu sudah kadhâlin rajâna zina. Qadzaf, tao ka qadzaf? Menuduh zina. Itu okomna èpeccot 80 kalè. Zina, mon bânnè muhson, èpeccot 100 kalè. Ghun kacèk bârâmpa? Kacèk 20. Menuduh ghun, menuduh zina, peccotna la 80 kalè. Hanya menuduh dâri rajâna bab zina, menuduh saja sudah èpeccot 80 kalè. Maka hal-hal yang membawa ke sana jauhi, ngastètè, ngastètè, ngastètè. È compo' bâdâ santrè cerdas sabbhân, serrèng bân kulâ lè' èpadhâddhi ketua musyawarah kadhârin pènterra, tapi dia sempat tergelincir, terlibat pacaran, èlang, Pak, èlmona lè'. Èlang. Masa' sè biyasa mimpin musyawarah, Pak, loppa ka tandhâna rof-rofa'. Biyasa mimpin musyawarah, bâdâ ghun anu, Imriti la. Pas loppa ka tandhâna rof-rofa'. Pas jauh kecerdasannya menurun. Kèng, alhamdulillah, ropana bân Allah, èbâlik bân Allah. Na'-kana' la atobhât, èta'zir atoro' oca' bân kulâ ri'-bâri'na. Èta'zir dan sebagainya, dia menerima, tidak boleh pulang ketika Ramadan beberapa tahun yang lalu, dia menerima. Alhamdulillah, sedikit demi sedikit èpabâli polè kecerdasanna bân Allah. Dâri paterrosa, dâri ta' èobâ polè bân Allah. Dhâddhi, ta' langkong, nèka jâgâ lè'. Ta' langkong. Jangan khawatir. Kalian fokus ke ilmu, fokus ke ngaji, fokus nyarè barokah, paju larang, insyaallah. Amin, Allahumma amin. Jhâ' kobâtèr, masalah judhu jhâ' kobâtèr. Jhâ' kobâtèr. Ya, kadhâng, ghi' bâlâjhâr la sibuk bân jârèya. Wah, dhing sè èkaterrowèna bhâkalan, wuh, pas enga' sè kiamat. Padahal tenang, tenang, tetap atemmo. Mon jhâ' judhu pagghun atemmo, tidak di pelaminan, minimal hadir sebagai undangan. Kan pendhânan, kan? Iyâ, bâdâ kènga'è, wah. Shallu ala Sayyidina Muhammad. Pon, nèka pon, cokop. Abit kaulâ pon acaca. Ngèjhâng polè, ra. Dhâddhi, kaènto. Dhâddhi, kaènto pesan dhân kaulâ, dâ' pribadi dhân kaulâ, ka panjhennengngan selaku wari santrè, kaènto namo. Jaga pergaulan putra-putri kita, pergaulan semakin-semakin rapat, semakin tidak ada batas di antara kita dengan kecanggihan teknologi, maka wali santri, orèng seppo, ta' langkong, dhâggi' dhing ampon libur putra-putrèna panjhennengngan, tetap ekstra diawasi. Adik-adik liburan mungkin adalah masa istirahat. Kalian boleh tidak buka kitab, kalian boleh tidak musyawarah, kalian bisa saja tidak belajar selama liburan, tetapi jangan pernah kalian berhenti menjadi santri. Tetap harus menjadi santri, jaga nama baik pesantren, jaga nama baik santri, jaga ilmu kalian. Kèmanèn sè lampon ollèna èsarè lat-malarat ha'-taraha' ri'-bâri'. Ghâ-moghâ santrè Ar-Rahman kalabân sèfat Ar-Rahman Allah, moghâ-moghâ èkabellasè èlmona èjâgâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èparèngè sè barokah. Amin. Allahumma amin. Saka'dinto mator, lebbi korang nyo'on sapora sè sobung bâtessèpon nèka. Sapora'aghi. Mator sakalangkong, moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan ghâmpang èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhiran, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.